Pessoal, muito boa tarde, muito boa noite. É um vídeo muito curto. Sistema de Cabo Verde, total sistema, está contra Francisco Carvalho. Sistema de Cabo Verde sa ta djobe oportunidade des, discrimina Francisco Carvalho. Sistema de Cabo Verde é capaz de bai ti na ponto di faze o pior pa es pode para Francisco Carvalho. Agora, es live li é um chamada de atenção. Francisco Carvalho sa ta corre risco porque tudo sistema de Cabo Verde sa ta djobe destrui Francisco Carvalho. Si nu repara, nu ten desdi xefi di Stadu, Presidenti di Repúblika, Primeiro Ministru y mesmu kúpula di paicv, mesmu militanti di paicv ki ka sta apoia Francisco, ki sta apoia kel otu kandidatura, es ses dizeju é pa Francisco para ó na kadia ó na Francisco pa para inkriminadu na tribunal ó pa Francisco ka ser prizidenti, pa Francisco suspendedu se kandidatura. Agora es situason li é un chamada di atenson muitu inpurtanti. Francisco sa ta kori risku di rivadu a sistema di Kabu Verdi. Djentis N sa fala nhos di sistema. Purke ki sistema sa ta kontradize, sistema ka sa seta povu, sistema ka kre Francisco? Purke sistema é o maior kulpadu di disgrasa di Kabu Verdi. Sistema é o maior kulpadu di Miséria di povu di saúdi di Kabu Verdi. Nton sistema tanben é koruptu. Sistema dja roba Kabu Verdi di tudu manera ki ten di roba. Dja es bende tudu kel ki es ten di bende. Inda kuzê ki es sa ta faze? Es kre tadja líder di povu ki a mais di. 30 anu, mais di 35, mais di 45, desdi kantu Cabral morre, ka surji un líder pa difende interesi di povu, ka surji un líder pa tadja povu kontra kel sistema di mata povu. Nton, Francisco Carvalho e pode lebadu otu bes pa tribunal, Francisco Carvalho pode ser tanben atentadu di morti. Djentis, pa mostra nhos klaru, Renato Cardoso foi matadu, e ka foi, e ka morre no, Renato Cardoso foi matadu, asasinadu por kauza des sistema ki izisti na Kabu Verdi. Francisco Carvalho é possível também de ser assassinado ou é o que ele é o último cartada de sistema, porque Francisco Carvalho se sube poder na Cabo Verde é ta fazer transformação principalmente na inquérito de roubo de corruptos, tá levantado txeu Bandidu ladron koruptus ki distrui povu di Kabu Verdi, ki miliona na kustas di povu di Kabu Verdi. Nton Francisco Carvalho é pusivel di es faze di tudu djentis, di tudu pa es para Francisco. Agora kuze ki N kre fla povu di Kabu Verdi, Francisco é ka Amadeu, ka nhos skese, nhos guarda es live li, Francisco é ka Amadeu. Purki es tene, es toma Francisco konputador, es invadi kanbra munisipal, es leba-l pa tribunal 4 bes, es toma-l material di kanbra, es ka da. Tudu kel-li é suspeitu ki é pusível di es manipula situason di es pode ilimina Francisco. Domingos Pinto Domingos, bo, kuzê ki ta kontese? Li sa ta fazedu di proativu. Djentis, kes algen ki sa ta ben difende pamodi é ka pusível, é pusível, purki N sa ta poi dedu na tinta. Tudu militantis di PAICV a favor di Francisco, tudu emigranti, tudu diáspora, tudu povu di Kabu Verdi ku sta ku Francisco, nu ten ki finka pé duru pamodi Francisco é ka amadeu. Francisco ka pode ba podu na kadia pamodi sistema kre pol na kadia. Francisco ka pode kriadu situason pa pode ilimina Francisco. Francisco é salvason di. Koitadu di Kabu Verdi. Francisco é sol, Francisco é liberdadi, Francisco é vida, é soluson di Kabu Verdi pa sai des disgrasia ki nos povu sa ta vive. Nton sistema di Kabu Verdi ka kre odja mudansa, pamodi mudansa é kontra sistema, purki Es krê pa ses fidju, pa ses amigu, pa ses família, pa kel grupinhu fika la ti móre. Pur isu ki tudu kel sistéma di Kabu Verdi, di riba pa baxu, tudu sa kóntra Fransisku. É pamodi Fransisku ten algu spesial. Es ka sa kóntra PAICV. Es sa kóntra Francisco. Kel-li ki é sô pa nhos tene un xamada di atenson. N ta pidi pa kada un di nhos konpartilha es vídiu pa txiga na tudu algen. Sima Renato Cardoso matadu, sima Amadeu podu na kadia, Francisco gó tanbê nu ka sabe kuzê ki es sa ta pripara pa es ilimina Francisco. Má nos ki é povu, di es bês li nu ka pode fika paradu. Purki dja nu odja ki Francisco é kel omi ki sa ta ben labanta povu di mizéria pa povu sai di mizéria. Sa ta ben traze imigranti, kel ki nunka nun pulítiku da imigranti. Imigranti ka meste dinheru nau, nos nu ta trabadja pa nos interesi i pa di nos família. I anos nu ta juda Kabu Verdi. Anos é más di ki guvernu di Kabu Verdi. Nton, si nhos repara, sistema di Kabu Verdi é un prigu pa disgrasia di Kabu Verdi. Pur isu ki es é kontra Francisco. É só un xamada di atenson. Francisco Carvalho sa ta kore váriu risku derivadu di sistema, purki es sistema li é koruptu. Es sistema li ku tudu bandidu ki sta fora di kadia, ku tudu ladron ki sta fora di kadia, ku tudu pulítiku ki roba djentis, ta tradu di un postu ta podu na otu postu. Nu odja, nu odja, só pa nhos odja, nhos ta lenbra di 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 fundu di meiu di anbienti. Nhos ta lenbra kantu Zé Maria Neves sai, kantu dinheru di fundu di anbienti ki foi disviadu? Nhos ta lenbra? Nhos ta lenbra di merkadu di koku? Kantu milhons ki foi disviadu? Merkadu ti inda sta la un lixu. Ningen ka ta ba kadia. Nhos odja ben kuzê ki N sta papia ku nhos. I tanben i asfalku di Palmareju houve dos dos Finansiamentu, Un finansiamentu dizaparese ka sabe nundi ba para. I Francisco ki ben faze ku finansiamentu, sugundu finansiamentu ki Kambra di Francisco ben faze trabadju di Oscar. Gentis, é tanta bandideza dentu Cabo Nhos é Praia Lix. Praia Lix ningen ka ba kadia. Tradu folha di kadernu i i matrinal, tradu i tradu sinatura. Tradu, fazedu sinatura falsu, nton bendedu txon di algen, ningen ka ba kadia. Kabu Verdi é un tristeza. I tanben un koiza, Txan das Kaldeiras, nhos ta lenbra mo ki Txan das Kaldeiras foi? Txan das Kaldeiras foi robadu. Txan das Kaldeiras foi milhons i mas milhons pa povu di Txan das Kaldeiras, Txan fika Txan. Tanbe se nomi é Txan. Nada Txan ka ten. Ti algen ki ta mora na txan ka ka rigresa pa txan purki bandidus i kuruptu kumesa se dinheru. Nton TACV vendedu. Fika ka sabedu modi ki TACV fika. Dívida di Kabu Verdi ke ten li na merka i i aeroportu di Logan, aeroportu di Boston. É tops, lisensa li é tops. Dívida ki Kabu Verdi tive tanben TSV na Holanda, ki avion prendedu na Holanda i prendedu li na Holanda i tanben tomadu li na na Amérika. Nton kel-li só pa nhos tene noson. Nu tene casa para todos. Gente, é korupson dimas. É roubo di milhons i más milhons di Kabu Verdi só pa bandidus ki kre poi Francisco na kadia. Bandidos di Cabo Verde, ladron di Cabo Verde, corruptos di Cabo Verde, assassinos di Cabo Verde. Es kre assassina Francisco, es kre poi Francisco, incrimina Francisco di crime. Ma nos tudo sta li atento. É só um chamada de atenção ki N sta li pa tudo apoiante di Francisco. Porque nu debe toma muito atenção ki es situação li. Porque es situação li é é krítiku. Nhos sabe purkê ki N ta fla nhos es situason li é krítiku? É krítiku purkê Francisco ka ten krimi. Francisco é ka bandidu, Francisco é ka puteru, Francisco é ka drogadu, Francisco é ka mokeru, Francisco é ka ladron. Purkê kuzê ki es sa ta faze? Es krê ben panha Francisco pa es inkrimina-l, pa es tra-l di konkore. pa primeiro ministro di Cabo Verde. Ano nu tene um governo ki país sta cabeça baixo. Nu tene um governo ki país jovens sa ka sai di país. Jovem dja ka abandona Cabo Verde. Jovem sa ta ka sai moku. Jovem sa dizusperadu. Nu tene desemprego, droga, álcool, prostituição, um país cabeça baixo, sem saúde. 50 milhões de euro ki Olavo Correia sina na sal na 2016 pa um hospital di ponta di 200 kama e, e também evacuação zero, hospital na praia fica ka vazedu. Nton Cabo Verde nu ka meste ben di ataki, purki situason di Cabo Verde é kritiku. Pur isu ki N sa ta fla nhos, gosi li dja nu ten speransa na un algen ki pode ben muda Cabo Verde. É kela ki bandidus, kuruptus, ladron, asasinus kre kaba kel. Es tene tudu mandatu, tudu koiza priparadu pa zoe si es ta ilimina Francisco. Dja es tenta di tudu manera. Dja es invadi Kambra, dja es leba-l tribunal 4 bes, inda ka kaba, pamodi es ka konsigi toma Kambra di Praia kustu ki kustar, ki Ulisses Correia Silva fla. Gosi li go, dentru di PAICV dja es kumesa pripara un sistema tanben na kupla di PAICV pa ilimina Francisco. Pa Francisco ka konkore, pamodi Francisco é un algen mal vistu pa sistema. Sistema di Kabu Verdi sta dentru di kupla di paicv. Gentis, nhos di paicv nhos podi graba, union ka ten. Kantu Francisco konjeladu konta, kantu Francisco guvernu fitxal tudu kuza, ka parsi paicv pa difende Francisco. Presidenti Rui Semedo nunka parsi pa difende Francisco. Nunka paicv djunta pa difende Francisco. Nton es situason li é lamentável. Es situason li é krítiku. Nton kuzê ki nhos sa ta odja? Nhos sa ta kumesa odja es ta kumesa djunta. Dja es kumesa djunta di várius lugar, di tudu kes algen ki ten un nómi más grandi di Kabu Verdi, é kes é ki é disgrasa di Kabu Verdi. Kes algen ki ten más nómi na Kabu Verdi é kes é ki é asasinu di povu di Kabu Verdi. Kes é ki tene Kabu Verdi murgudjadu na un mizéria, un mizéria mental, spiritual. I povu ten medu di kes bandidus ki nu ten. Pur isu ki Francisco é úniku prizidenti, úniku pulítiku ki konfronta guvernu di Kabu Verdi. Úniku pulítiku na Kabu Verdi Presidente di Kambra ki konfronta ku Primeiro Ministro, ku Presidente da República é Francisco Carvalho. Francisco Carvalho konfronta também ku sistema di PAICV di kupla. Por isso ki es ka gosta di Francisco. Francisco ka dimiti kupla di PAICV pa faze-l se time. Pamodi Francisco, el ki é presidenti di Kambra, é el ki ta manda na Kambra. El ta reprezenta PAICV, ma PAICV ka pode ba poi Francisco faze trabadju di PAICV. Francisco sa fazeba trabadju pa povu di Kabu Verdi. Dispôs, Presidenti da Repúblika, José Maria Neves, tanbe tinha un atritu ku Francisco Carvalho. Pamodi? Pamodi Francisco nunka ka ta seta ditadores pa kontrola-l, purki Francisco sta la pa difende povu di Praia. Dispôs, Ulisses Correia konjela-l konta, suspende-l tudu kes apoiu. Tanben, Ulisses Correia leba-l Tribunal di Kontas i, i, i tanben i Prokurador da Repúblika. Kuzê ki es faze? Es leba Francisco pa tribunal 4 bês. Anhos é mau. Pur isu ki N fla nhos, u ki kontese ku Amadeu ka ta kontese ku Francisco. Pur isu ki N sta faze es vídiu, nhos tudu nhos konpartilha, purki nu sta li atentu. Nu sta li atentu. Francisco ta ganha prezidensia di PAICV, Francisco sa ta bai konkore pa primeru ministru di Kabu Verdi. Si es tenta ilimina Francisco pa pa primeru ministru di Kabu Verdi, Nu pode abandona Kabu Verdi ka nu bai nunka mas. Nu ranja un gera, un rivolta, purki Francisco ten tudu lijitimidadi di konkore pa primeru ministru di Kabu Verdi. Si es tenta kubri tadja, tra Francisco di kaminhu, É pamodi es tene un stratéjia tudu planiadu pa es mete Kabu Verdi na un buraku sen saída. Sistéma di Kabu Verdi é kuruptu. Kabu Verdi 35 anu di dimokrasia inda algen ta pupu na lata na un kapital di Kabu Verdi. Kaza ka ten agua, ka ten lus. Rua tudu abandonadu. Jovens tudu ta sai di país. Polísia ta ben Merka ta ben trabadja na fábrika. Ta larga polísia na Cabo Verde ten trabadja na fábrika. Professores, enfermeiros ta larga Cabo Verde pamodi ka tene kondisons. Nhos odja, gosi nu ten un Boeing 737, un país di bandidus i koruptu. Nu tinha 2 757, nu tinha 4 ATR, nu tinha un Twin Otter, nu tinha un Dornier. Gosi li nu ten, kuzê ki nu ten? 2 ATR i 2 i 1 737, un país di disgrasa. Un bês nu tinha barku riba mar pa tudu kantu. Gosi nu ten 4 barku ô 3 barku pa viaja dentru di Kabu Verdi. Pur isu ki purtugês faze un kexa a Interilhas na undi ki bandidus i kuruptu panha armadoris di Kabu Verdi ki é di rota marítima, es tomadu barku, dadu purtugês kaba dadu aval di 700 mil kontu anual pa pode kusta i suporta enpreza di purtugês. É tudu konbinadu. Kabu Verdi é un redi di ladron. Agora, kuzê ki N kre fla nhos un kuza, nu toma muitu atenson. Francisco Carvalho, es ka pode poi Francisco na Carvalho na simitériu, es ka pode poi Francisco Carvalho paralizadu na ospital, es ka pode poi Francisco Carvalho na kadia. É 3 lugar ki es sa ta plania envia Francisco, ou kadia ou ospital pamodi e pode fika alejadu, ou simitériu. É kel 3 lugar li ki es sa ta ben luta pa es poi Francisco na el. Purki Francisco é un sonbra di bandidus, di kuruptu i di sistema di Kabu Verdi. Pur isu ki N sa ta fla tudu povu di Kabu Verdi, nu fika atentu, nu ata odja, nu ata apoia Francisco, nu ata djunta tudu imigranti, nu djunta na un só vós, purki kel-li ta kansa-s kabésa. Kel-li ta bai pa guvernanti sistema di Kabu Verdi. Kel-li ta kansa nhos kabésa. Purki nu sta li pa nu luta pa un Kabu Verdi dignu. Kabu Verdi é un país ki ten futuru, ma ku nhos disgrasiadu Kabu Verdi ka ten, poi nu ten 35 anu di disgrasa. Nton Francisco é kel omi, nos tudu nu pripara purki Bomba ta ben spludi pamodi kuze ki es sa ta ben faze é tenta ilimina Francisco, lider di povu. Nton nu ka pode dexa ninhun bandidu ilimina nos lider. Muito bo tardi, muito bo noiti, un beju kada un di nho. Nhos konpartilha, guardadu video pa dispos ki si kontise un kalker koiza nu ta uza video pamodi dja N avizaba nhos. Voz di povu ta ama nhos. Tchau tchau viva Francisco Carvalho nos tudo nu finca pé pamo Francisco é nos líder thank you thank you um beijo grande tchau tchau Deus.